Саха норуотун поэта, саха литературатын бастыҥ хоһоонньуттарыттан биирдэстэрэ, дэгиттэр талааннаах суруйааччы Владимир Михайлович Новиков Күннүк Уурастыырап ыам ыйын тоҕус күнүгэр төрөөбүтэ 115 сылын бэлиэтээтибит. Күннүк Уурастыырап туһунан биһиги тугу билэбитий? Кини аатын иһиттэхпитинэ тугу саныыбытый? Күннүк Уурастыырап айар үлэҕэ киириитэ 1997 сыллаахтан саҕаламмыта. Кини «Соҕотох хаххыйах» диэн бастакы хоһооно 1997 сыллаахха Чолбон сурунаалга бэчээттэммитэ, бэйэтин сүгүрүйээччилэрин булбута. Көстөрдөөх сирдэртэн тунаарар тардыылаах, көнньүөстүүр торҕолуу, унаарар урсуннаах, күөгэйэр сирэм күөх сибэкки симэхтээх, күтүрдүүр сыһыыкаам чэлгиэрэн сытаахтыыр. Үтүөкэн дойдукам өнөрдүүр үөһүгэр, үүнээхтээн тураахтыыр үчүгэй бэйэлээх, сул ньаассын туостардаах, суугунас тыастардаах, солколоох хампалаах соҕотох хахыйах. Килбиэннээх күннэрим киириитэ, тахсыыта, киниэхэ мустаннар, чыычаахтар ыллыыллар. Силбиккэ, силлиэҕэ, сэбирдэх чэчирэ, сирэллэ-бурулла, имиллэ сиккириир. Ыллаахтыыр, туойаахтыыр, чыычааҕым ыалдьыттаах, ыраастыыр, сөрүүннүүр салгыным тулалаах, хахыйах барахсан соҕотох буолбута, хайдаҕын тоҕотун, тууратын булбатым. Сайыҥҥы кэмнэрим сыралҕан куйааһын, сырайан түһэрим, кимнэрэ күлүктүй? Тобурах ардаҕым дохсуннуур күүстээхтик, тууспаннаан тохторум, туохтара хаххалый? Итинтэн ыла эдэр поэт лирическэй хоһоонноро, ырыалара республиканскай хаһыаттарга, сурунаалларга мэлдьитин бэчээттэнэр буолбуттара. 1932 сыллаахха «Уһуктубут кыраайга» диэн бастакы кинигэтэ тахсар. Кинигэҕэ саха норуота Улуу Октябрьскай революцияттан уһуктан дьолго тиксибитэ уруйданар. Хоһоонноругар төрөөбүт дойду айылҕатын хартыыната хас хоһоон аайы көстөн ааһар. Бу кэмтэн ыла Күннүк Уурастыыров поэт быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэн барбыта, норуот тапталын ылыммыта. Эдэр большевик хаһыакка үлэлии сылдьан айара-тутара улам элбээн испитэ. Суруйааччы бэйэтэ бэлиэтииринэн, бэчээттэнэрим үксээтэҕин аайы санаам күүһүрэн, аны поэмаҕа холонон көрөөрү 1930 сыл күһүнүгэр «Коммунист Сэмэни» саҕалаабытым. Бу поэмаҕа сүрүн герой Сэмэн нөҥүө төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу, норуот интэриэһигэр охсуһуу, партия политикатын олоххо киллэрии, үчүгэй майгы-сигили, эр санаа, Бу баар хаачыстыбалары ыччакка иитии буолар. Табыллан анньатык сыппакка табаары сарай түлүтүһэбиэт Олону көҥүлү тылыбакка уораммын ыранан Этэбин ачаннан долгуйар алааска аттанан айаннаан испите арҕааҥҥы саҕахха ыраска атыттан ыстанан түспүтэ унары көх кырыска дугунан утаҕар чумпутук хампыта онтон эбэр соторуктан холустук соһуйан халыбыта сарсыарда чэйиһэ олорон бэлиниминат минними диэбитэ Онуоха баҕатын толорон ийэтэ тойонноон биэрбитэ. Түһүлэ түһэн ат минэн айаннар кыыс оҕо сүктэрин төлүкэтэ. Табар саҥарбачча кыбыстан төбөтүн төҥкөтөр. Кэнники кыстугу диэбитэн эһиэхэ мин кыайан эппэппини Түһүлү ханна төлүкэтэ тиибитэн мин бэйэм даҕаны билибэппини Түһүлү ханна төлүкэтэ тиибитэн киһитин Мин бэйэм даҕаны билибэппин. Поэт бэйэтэ тымныы дойду киһитэ. Төрөөбүт кыраайын сирин дойдутун наар кэрэ, сырдык, сымнаҕас өттүн булан ойуулуур. Бу суруйааччы поэзиятын биир сүрүн уратыта. Ырыаны-хоһоону таһынан Күннүк Уурастыырап хас да поэманы, «Тойон Дьаҕарыма» диэн олоҥхону, норуот сэһэнигэр олоҕурбут «Үчүгэй үөдүйэн» драманы, кэпсээннэри, уочаркалары, ыстатыйалары суруйталаабыта. Ырыаны чинчийээччи литературоведтар этэллэринэн, поэт айымньылара киһи кулгааҕар кэрэтик иһиллэр ырыа курдуктар. Суруйааччы айымньыларыттан балайда элбэх хоһоон ылланар. Кини өссө сэрии иннинэ суруйбут үгүс хоһоонноро ырыа буолан билиҥҥэ диэри норуот уоһуттан түспэккэ ылланаллар. Онон саха поэзиятын сайдыытыгар отутус сыллардаахха оҥорбут биир ураты үтүөтүнэн норуокка киэҥник туойуллар ырыалара айбыта буолар.